Le soir où Aïssata devait dire « oui » devant tout le village, un homme surgit de la foule et cria « Elle ment, parce qu'elle m'aime moi ». Et en un instant, le destin de tout un village bascula. Dans un village niché entre la savane dorée et une rivière paisible, vivait Aïssata, la fille du chef. Elle était connue pour sa beauté calme, ses yeux profonds comme la nuit et sa démarche élégante. Mais derrière ce regard serein se cachait un secret que personne n'aurait pu imaginer. Aïssata était amoureuse. Pas d'un prince, ni d'un fils de notable, mais de Nathan, un jeune forgeron du village. Un homme simple, au cœur pur, dont les mains façonnaient le fer mais dont les mots savaient apaiser les âmes. Leur amour était né en silence. Tout avait commencé un soir, près de la rivière. Aïssata s'y rendait souvent pour échapper aux attentes pesantes liées à son rang. Ce jour-là, elle avait glissé sur une pierre humide et était tombée dans l'eau. Nathan, qui travaillait non loin de là, s'était précipité pour la secourir. « Tu n'as rien ?» demanda-t-il, inquiet. Leurs regards s'étaient croisés, et quelque chose d'invisible mais puissant s'était installé entre eux. À partir de ce jour, ils se retrouvèrent en secret, toujours au même endroit, à la tombée de la nuit. Là où personne ne pouvait les voir. Là où Aïssata pouvait enfin respirer. Avec Nathan, elle n'était plus la fille du chef, elle était libre. Mais leur amour était interdit. Son père avait déjà décidé de son avenir. Elle devait épouser Moussa, le fils d'un chef voisin. Une alliance stratégique. Une décision prise sans elle. Et Aïssata le savait. Chaque sourire qu'elle offrait au village cachait une douleur silencieuse. Un soir, sous une lune pâle, Nathan prit ses mains tremblantes dans les siennes. « Aïssata, je ne peux plus continuer comme ça. Je t'aime. Mais je refuse d'être ton secret toute ma vie. » Elle baissa les yeux, la voix brisée. « Et moi je refuse de te perdre. Alors fuyons. » Elle recula légèrement, choquée. Fuir? Quitter mon père, mon peuple? Nathan la regarda droit dans les yeux. Et rester, c'est te perdre toi-même. Ces mots la transpercèrent. Les jours passèrent, lourds et étouffants. Puis vint l'annonce officielle, les fiançailles d'Aïssata avec Moussa. Le village entier entra en fête. Les tambours résonnaient. Les chants remplissaient l'air. Les femmes dansaient. Mais au milieu de cette joie, Aïssata se sentait prisonnière. Le soir des fiançailles, elle était vêtue comme une reine. Un pagne éclatant, des bijoux scintillants, tout le monde admirait sa beauté. Mais personne ne voyait son cœur en train de se briser. Elle cherchait Nathan du regard. Mais il n'était pas là. La cérémonie commença. Moussa s'approcha, confiant. Le chef posa une main fière sur l'épaule de sa fille. « Ma fille, aujourd'hui tu honores notre famille. » Aïssata sentit ses jambes trembler. Elle allait parler. Dire oui, ou briser tout. Et soudain. Non. Le cri fendit l'air. Le silence tomba brutalement. Nathan apparut au milieu de la foule, essoufflé, les yeux brûlants de détermination. « Je ne peux pas la laisser faire ça. » Le village retint son souffle. Le chef le fixa, sévère. « Qui es-tu pour interrompre cette cérémonie ?» Nathan avança, sans peur. « Je suis celui qu'elle aime. » Un choc. Un murmure. Un silence lourd. Le chef tourna lentement son regard vers sa fille. Est-ce vrai? Le cœur d'Aïssata battait si fort qu'elle avait l'impression que tout le monde pouvait l'entendre. Elle pouvait mentir. Sauver les apparences. Ou dire la vérité, et tout perdre. Elle inspira profondément. Oui. Le monde sembla s'arrêter. Moussa recula, furieux. Les chants cessèrent. Les regards devinrent durs. Le chef resta immobile. « Tu oses me déshonorer devant tout le village ?» Aïssata s'agenouilla. « Père, je ne peux pas vivre dans un mensonge. » Le chef désigna Nathan. « Lui? Un simple forgeron ?» Nathan serra les poings, mais sa voix resta ferme. « Je n'ai peut-être rien, mais je l'aime sincèrement. » Un silence profond s'installa. Puis le chef parla lentement. « L'amour est une chose dangereuse. Mais il faut du courage pour le défendre. » Aïssata releva la tête, surprise. « Tu as choisi la vérité, malgré la peur. » Il regarda Nathan. « Et toi,
Tu es venu affronter tout un village pour elle. Un long soupir s'échappa de lui. Peut-être que j'ai oublié ce que signifie aimer. Moussa protesta. Chef, cet accord est annulé. Le choc fut total. Aïssata éclata en larmes. Nathan resta figé, incapable d'y croire. Le chef posa doucement sa main sur la tête de sa fille. Le pouvoir ne vaut rien si le cœur est brisé. Puis il fixa Nathan. Prends soin d'elle. Je vous le promets. Cette nuit-là, sous les étoiles, leur amour n'était plus un secret. Et dans ce village, on raconta longtemps l'histoire de la fille du chef qui avait défié son destin. Si l'histoire t'a touché, abonne-toi, like, laisse un commentaire.